يمسفليدن تيمسفليدين يمسهنيين تمسهنيين نزول في الاول نزول في الاخوت السلام غاون تعديم تقنيت يلهان يدنا ذمعا ذا كان ذا قطا السيد وانا ذا غطفرم تام دي تاقي المند إمي أقلاغ أدن لي أصواد أدفكم تيكتي وين نون غافين يعنان تيفرانين نوع وق يارسيني فردان لان وذاك إتنان إلا قاغ أنروح غار تفرانين إوكن أنتجران أفريد إياتي تشمار اللانوياد الناند بليك ثامور ثقيم أوتن السينارا أونت كرادي استفراني ناقيني أورغا عني نارا نكني أولاش البوط أولاش إهي ما تبغى مد مسليم غافا نشتاسي والثاغد تلان يوتلا غابنا يونس مندد أسن عشرة دقوا قورا قيم إذيين لان أنزار ذا شون أراد يويق ناقص وشون أراد يقولو سمندد قيم الحركة تان سيتما أدي قار نكني أنت نجمع ران سخا ملمت بدل الزيرقي لن وياض تروحون غار سفرانين ونكني أيا جي مذين في جرد المسلي يلي ذي أسجي مس سن إيجان ذا سنيغ أزول ذا حميان أنسو في سارو سدرار نيو ميديا أن عرض ذا مسقر ذا شكاقي تمسال جميع ترى أدرنو مس حميد أكسيل ود يرنو حكيم أطاس نغد أرد في كنا رينسن نتراجو كن نغد ستاويل ماسنجر زول حسن العسلامة زول زول فلا وانا زول سميا عمشتي ليش شحال قلت لها صوتي صافا لاباس قراها الحمد لله ند الكورونا كل يوم ندي تذكر هكا ولا عرض صح نعم تن سلام هذا كني عقلك توالض غلق دي شيخ ذق النار كتشني دي وين ومغناس اكزكان دايما سهد قاض ذق النار اسر ثاي وثورا نزرى بلي كاس 12 ذق قوراقي يرى الدور ثغا اديلين تفرانين دوين يعني نياغد لي ليجيسلاتيف اي ايويد تيد ايفغان تبعني تيكلت نظام الدنيا غزم ما تسولم استوي الماسنجر كتيني احسن ذا شو هذا غدي نيا غير وايكي نغف يكي مي الا كان وهبيت منقلات نتسان يهكا دي مانيس ذا شو ايدينا ان يكنك الى قياد فدداخ خاطر باسي سينان ام كيكي كيني اتروح دار تفرانين ثامور توري بنرا ساني تدو البوفوار اي ليجيتيم دغا نتاينا ياسن ان سيد لو كان اون تروح حرا ذا شرا يضرون تبغام اتجم افريد اي تشومار ان تا يدرد بن قرينا يدرد جابلا يدرد موكخي يناد ما تبغى ما تجم ثامورت ايويكي انقي ما كنت خمنا ونتروحو يرا غارت فرانين وغا وهاب يتمنى قلاتا دي فدد نتا كونديدا دي للي ويسعران اكابات ايهي كيتش داشو دي نيض دي ثمغالي ياجي إمدا ناي روحنا البوط أض روحنا يوكنا سنحن تامور وبغينا راد جن تامور إيت إيت شومار ناغ إلاق أن بويكوتي أن نقيم ذكي خامن ناغ الدزاير ماشي ناغ أن فتخلو أن فتاوي ما كان نصون يا مثلا قدر نوضا تكي نوضا لي كونديدا تي رد نوضا لي كونديدا يلقد زرد بلي كيني تهضر جو بار دو ما ريجيون جي كي كويل كان نصدار جو بار لا تيران لي تيران لي قاربن كيني pour moi ماشي حاجه كي و كيسا كونستانس في كل موندي تاع روماركين قلت لك ودر ما تشد راه حتى لي ديريكسيون لي ديريكسيون تقول انت كان التلفزيون وي باسكو ريالمون يا با دافيش يا با دو كانديدا ديجا ولاش ولاش ما تشد ريزو سوسيو ما ديناش با دو تيزيون داك رونا من لي كانديدا ولاش اونزري ميم با كي كانديدا C'est vrai qu'il y a un peu près de la fin de la campagne électorale, commencé à notre sort, on est tout un cassé des petites cartes, je t'ai hacké, un dire, mais il se moque un verre, qui n'est mis, c'est qu'ils ont appris, il y a une ancienne candidate, bon, là déjà, c'est un d'un mandat, mais c'est qu'ils ont appris les candidats sur la liste du FN. Donc réellement, vous voyez, les élections à qui, ce mandat, il y a le pouvoir à qui, c'est un chef Sindjiha. دونك هنا سان نوفمبر سان لي فيت روت اللي راقص هادي لي زيليكسيون المهم كذا يعدين فعلا سينما براتيك لين يعدن مي سيكل تاكير زاند بلي تلا اون كاسيور ماشي اون كاسيور
le divorce est consommé entre Chabak ou Kadakara. Les élections. Non, mais maintenant, je Il y a un candidat aux élections, surtout les élections législatives, c'est un événement. Dans sa propre région, il n'y a même pas les posters, ou même pas la photo initiale, il s'est fait. Donc, ce n'est pas des élections qui sont là. Qui a décidé de rejeter ces élections. Parce que réellement, la direction nationale, alors que pendant, ils ont préparé le terrain pendant plus de 3 mois, mais tellement la base, elle était consciente, ils ont fait une pression, d'ailleurs, le jour où il y a un conseil national extraordinaire, quelqu'un entre les militants et la direction nationale. Finalement, ils ont cédé, Mais de nouveau, est-ce que participer aux élections, on se participe à elles? Oui, c'est des anciens militants du FFS, tous les partis politiques, okay, même le FLN, même le RND, où dit Kemen Dixon, Kemen Ken, les opportunistes qui Kemen Dixon, à chaque fois dans les élections, à travers les intérêts, mais réellement la base, c'est de mon. Le RCD, les anciens militants du RCD, c'est un arena par rapport à Saini Lentoura, mais c'est un discours politique cohérent, c'est des analyses, même le discours politique, comment il s'appelle, le premier secrétaire national du FFS, la main étrangère, le Parlement européen. Condamner les violations des droits de l'homme en Algérie, le premier secrétaire national du FFS, il n'est que c'est une ingérence, alors que quand nous rajoutons à la terre, il faut que tu vois, je voyais à ce le petit nain. Mohim, je voudrais un dîner dans tout ça. Les élections à qui, c'est pas des élections. C'est juste c'est une lettre à la poste. Le pouvoir à qui, il a une feuille de route. Je ne sais pas, il a été imposé. Parce que réellement, c'est moi, sur la crise économique, sociale, la crise sanitaire, ils sont complètement coupés de la réalité. Il n'y a rien qui marche, chez les élections avec Rossel. Et qui me le daron, il a qu'à Zad Belé, et finalement, Chabat Zahirien, il est très conscient. Et il n'y a daron, il a qu'à dire, il a d'ailleurs fait même des télévisions, il a fait un machin manéens. Mais il y a un moyen qu'ils ne peuvent pas contrôler, c'est les réseaux sociaux. Pour le Hadja, il gagne. Et en plus, l'information qui descend à l'état brut. Mais l'information,
اسي سي نو ثقو جارت اسي زيد جو داسي سنقس انت وري لي جو راسو انت وري شي دارون دي ثمور نعم ايش تفرغ دونك كينا رور الى فير وحنا دي فوت لي دون دي كونديسيون تي كاين كينا رور ماشي دا دايري وكي سي ان اوبورتونيست تي تقبل كان داير وين وين رحنا دي فوت اي سوا سي انونس لكن وكيف بقى عندك العصابه انا يساتي زانتاري تو غاسيني كلي زانتاري هذا ما كان يوار تقبل كل يوم تقبل نفعينس دغال دغال حراك على حسابك تشيني يتدو النقر نغني شحال لي سكوس نيكيني سي زوج على 19 ارا سقيق وكشي من راه يمدان الناس سخا من نسن الناس قلا دا قال ما تبدل بصح نتوالي بلي ادابو ما كان يتكمل الشغل اوكي اوكي سي سي مون اون بوتيت اناليز كان دايور قرا قرا سلام لي سكو ما بيلي لي نا لا كلاس بوليتيك نا سو كي ايمرجي بوندون الحراك Ils ont une part de responsabilité qui est là où ils sont. Parce que réellement, nous avons quand même des intellectuels, des politiques, ils ont été formés dans des partis politiques, nous sur le terrain, nous sommes sur la marche. ولكن هناك بعض المسؤوليه ماشي ديال كيني اضروحه غادي كيني اضروحه غادي ريبريزونتي الحراك يا اضروحه انا خويا خدمنا فينا كني خدمنا كني ولا شي سميت ديال البرازيل خويا ضر حنا الدمن طيا راسنا مسفهم يا اون كونسرتاسيون الدمن يوا كي سي كي جو سيتا دي زيكزومبل بار اكزومبل الى بوشاشي الى فاضي بومالا الى كريم طابو اتاسي كلام محسن بن عباس اتاسي سي لو فوا دارون ولا في سميت سي ان اونسيان دو سيستيم كومون يسابيل ديجا L'ancien premier ministre de l'économie, Hamarosh. Hamarosh, je n'ai pas le Hamarosh. Le Hamarosh, tu es le terrain. Tu es le terrain. Tu es le nécessaire. Le début, il faut remarquer le début, le général Haché, le pouvoir à l'époque, il était en position de faiblesse. ولاش هنا في سمو ولاش ولاش لي زاريستاسيون ولاش عمي ذاك مي ذا سمي ولا باللي راه كدنا ذاك شغل تروح تينا كي الفولكلور مي ذا غني ديال لي مارش سارتان مومون توالي اشاك فوا اشاك فوا باغ اكزومبل مي سمي لو فوا لي كومو يسابي فوا لي غني اشاك فوا كل ثلاثة غدي غدي خمان ديسكور انت راه يزكوش بالجماعة le génie populaire tu vois qui n'est pas des pancartes des manches escara Allah ta'ala les américains qui disent qu'il y a des analyses tu vois même la classe politique l'élite ça a une part de responsabilité c'est l'occasion ou jamais ils doivent se réunir s'il le faut on a un truc ensemble alors t'as mis les gimmels qu'il y a on t'en fait les marches en bête Les gens qui sont dans la cagma, ils ne représentent même pas 10% du peuple. Pas 10% du peuple. Si vous avez une autre alternative, on vous écoute. Mais la fois où vous avez dit, il y a un avenir. 90% du peuple est détruit dans le Harak, il est représenté par Harakat Rachel. On va faire le Alors, on va faire le Harak. On va faire le Harak. رشاد يفا إلى كنت أشكي لها إمارجي رشاد كنت من مثل ديجا زي طوطن لزوج جيرا كل سنة شو مقع عن رشاد ميذا مي غير هنا وهنا مي أربع يا أربع شهور خمس شهور يكي كما سنسخة عن حركة البوفارة كي لا يتوليز لكارت عن رشاد إلا وقت زمان بليز ديجا سوين أورغانيزا سوين شحن سنة كي تلا مشي تلا لا يتكري على ترونجي سوين ميب باراقري ما هو ما تجيبنا ما خاركين الماك كيف خدم من دراشة ده شو خدم دراشة زيتون تكير اسمح سيس نسك ولا هالشي زيتون طلع عربي زيتون بس أنا ما بلي تيجي خلق دراشة ما ليش كمل كان والله ليزين هي بطل بس ما نافي كمل بس خصوصا البوفارة كنا البوفارة كنا سان بوفارة مين الجارك مين كمين الجاردن كان وكني ما تكلم وحن تصنيه نجنا هلا عند شاخذ ما دي كمل دارني بون بو ريزومي بو ريزومي باش تكثر راه ولا هاد لو كذا دي هضره ديجا انا دم سريه مع انا غادي نحل معليش ماشي دا غادي تي غادي دوك الكاد لا لو بوفوار كاين المعنى ينس يسفكين الدار لانتونسيون سي شي قرا ولدي جني با بوزوان دو فوت ليجيتيميتي
Ma légitimité, c'est aussi de ces varas. Ils ont le soutien des grandes puissances parce qu'ils ont des intérêts en Algérie. La légitimité, moi j'ai les forces de sécurité, donc il n'a pas besoin de cette légitimité populaire. Et la légitimité, c'est aussi de ces varas. Donc, c'est vrai, nous avons une feuille de route. قبل الحراك كي قبل اسكو قبل زيت قبل ميم با هذا دي تبون لا لوا سي ريزيدون كاربور الى ايتي فوتي الى بي ال دهضر الى دولي تعربي كلي لو فوتي على لا فيتو كلش سي لي سي سي لي غران بيسون سي لي ملتي ناسيونال اخويا اون فو سوتيان فو افي نوتر سوتيان مي اون كونتر بارتي فو الي شانجي سيت لوا باسكو سي دي مليار دي مليار دو دولار كي سون اون جو. Alors, il y aura le monde de la Tunisie, l'Angleterre américaine, les droits de l'homme, l'Angleterre française, les pays des droits de l'homme. Au contraire, il y a le premier ministre, le ministre des Affaires étrangères qui a des élections. Il appelle les Algériens à voter le 12. L'Assemblée nationale des Français, alors c'est grave. C'est grave. بصح يا غينيا خطر برا لاكود ام دينا اكدو دي غلاندي برا لاكود وي ديك من تامورث اتن فضان دفكا كان يونو مديا ذاكي دي كندا ما كان تزرام كل دور تيلي نتد سنة تيلي نتيني نجمو يعي ونزات الكونسولا نتمورث من الجزائر يلا يونو نجمو النظام ذي قنار دي سنتر فيل مونريال اندا يوك ايديريين فد ذند يوكن ادينين الى قتبدل ماشي اتبدل سي داخل ولا ذويذي لاندي برا ثان ميال تفراني ناقي يكرد يون ومازان يونو ديري كجيني السوق التي نسكو سند الامريس إنا يسن ألا نكني إلى قنف الدن ثامور ماشي يوكن نروح لي زيليكسيون نعرف كن باسبور ديبلوماتيك نعرف كن إدري من غخا من طوموبيلات ألا نكني نوهي ويدا كي تحكمن ذويد إتي عمران إلاق إمين لا دي برا نكني غراتي بنون وزيغان كراتي بنون واقيان يسعى حاشا السين اللي سياج إسعان لا زون 4 نويدا كي قلان دي لاميريك دو نور تمريك تو غفا لك دو لوروب مكن إي دنيغ ميال فرنسا إيهي إمدانن تعرضنا تسفقنني مدن بليك إيا ودي إيا وثار البوط نكون تيف دلن وتبدلنا راه إمزورا أسن في ثامورث ساعة سلوي تفد سي صودافيس أتبدل ثورة سي تنكران زوج ألاف وتسعطاش يجيو تومين غرا ذا غندي تمورث القبايل نوالا بليك إيسورا يقولاش يون يروح يوكنا دي خدم مسارات سوف غنتيد ناس نكوني غرغورنا ولاش لي كونفيرونس ولاش لا كومباني ولاش اشمك هي دي تمورث نوالا بليك امدانن اوغين اد جن امازانن وفنا من لا كومباني الكتورال نسن ثورا ونزرا راه ساني ارات سيوض ساني يتدو وزري غير حالي ثانية دقيقة كان اجمل زعما هو دقيقة كان بور كونفيرمي باش نربوند وقت كان رابيدمون كان باش تفتر غير اول فارو ماركيض وقبل لي زيليكسيون كي واحد دي موا دسا يدفع فاكيرا سوتو سكون ابل دوبابنا دوباب الالكتروني استخدمن يعني ماني غنسي دي جيني سي دي جيني وفند سنة الحوايج وفند لو ماك راه شاد اي دي زون كلاسي اورغانيزاسيون تيرويست كي يبقى راينا دونك اعراف ني كنت كارنيل كل يسمو لينا كبار اعراف المدينة اون دور دو كابيني دونك صحاب راه شاد سي دي اسلاميست ils ont classé le MAC, c'est une organisation terroriste, donc pareil, Tmoureïn a attaqué, ils ont finalement créé, c'est des séparatistes, ils ont quand même, ils ont créé un climat de doute, de باش نتابع القبائل وتابع الاسلام ريالمون كي سي قروين سي با توت لا كابيلي كي داريها لو ماك سي با تو عراب كي سون داريها عراب ديجا اصلا غص حسان وكذا كي ولا كي مي سا با دير بلي تكالا كوك دراشي هاد ناين انا اسمي سنان اون 91 اسمي تيبوي الفيس سقساني وين سقان فاشو امشي كتيفا كان الفيس على ليبوك
On peut dire exagérer, le fils Nahmed, le fils, c'était la seule alternative contre le FLN. Ils ont exagéré pendant plus de 30 ans. Mais de fait, même, c'est exagéré. Il y a uniquement le fils qui peut dire un vrai changement, vers un autre fils. Est-ce qu'ils sont exagérés, ils sont prêts à revivre la même expérience? Je pense pas. Parce qu'ils sont conscients. Voilà. اش نفكا ولي حميد الزولة حميد ثم صوت غوريك دا شو تسمو غليك تشينير ام كي تولد تمثال لدغا تقرايا كي تشعل تمس اد قارن بليك كشمند انس المنة تمورد القبايل اذنو ثنيا غرايا وين امكان ولان القبايل ايقلان دين الناند نكوني غرقنا ولاش البوط سيفراني نجي الجزائر وغاني نتارا تمو غليك حميد دونك يوم دينا زولاك فلاوان وقدر بسمح سيسنا كاين دونك سونيا وتما يمكن يجبدري دابور ادخل اون بتيت سي فو فولي اون فا ريكابيتولي سو كي سي باسي اوك ديال ديبار الميدايد الحق راه لي زيليكسيون هادي اي اسكو الا كنا كوني ان فوتي نا ولا قرا نفوتي فوا دونك سا فو دير Ça veut dire, premièrement, jour d'aujourd'hui, il y a, comme je l'ai dit déjà, sur le plan politique, il y a un triangle. Il y a le pouvoir, il y a le MAC, et il y a l'Irak. D'accord? Donc c'est un triangle. Triangle politique. Maintenant, ce triangle, il n'y a personne qui... D'accord? C'est clair et c'est net. Maintenant, ce qui se passe vis-à-vis du Hirak, il y a une entreprise, vas-y faire une assemblée, et aller négocier avec le pouvoir. Mais si vous attendez que le pouvoir, on est déjà quoi, vous êtes en train de rêver. Moi, je dis que c'est une analyse. D'accord? Et je dis que le pouvoir, il est déjà quoi. Même le pouvoir, même si. D'accord? D'accord. Maintenant, vous avez présenté le Hirak. Karim Tabouna, boum. Là, je vais vous donner un simple exemple. Quand il y a entre parenthèses, ça fait pas longtemps, de 8 ou 9 mois, il y a Boumala qui est venu ici à Bijaya. À Nida, il y avait quelqu'un qui lui avait posé la question sur l'identité amazigh, a osé répondre que ce n'est pas le moment de parler sur l'identité. L'identité pour lui, ce n'est pas un problème de l'Algérie. Vous avez vu? Et j'étais le premier qui a parlé de la salle et qui lui avait dit, enfin, je l'ai remis à sa place, quoi. Bon. Maintenant, quand on parle de Karim Tabou et d'autres personnes, Bouchachi ou autre, ils ne représentent même pas 10% du peuple. La majorité du peuple d'Israël en Irak, il le représente Harakat al-Rachid. Ça, ce n'est pas le pouvoir le pouvoir. Ça, c'est une analyse politique qui existe sur le terrain actuellement en Algérie. Il faut être clair. Il faut dire la vérité. Donc déjà, nous finis. Le Irak en lui-même, ce n'est pas une voie sur le chemin démocratique. Moi, je l'ai dit à maintes reprises. C'est qui parle, c'est soit disant Harakat Rachid, il parle avec l'étranger, le maquis avec l'étranger, oui, je suis d'accord. Mais ils ont la main avec Harakat Rachid, attention. Donc, ça veut dire, si on prend exemple Karim Tabou, il ne peut pas jouer en dehors de la capitale, en dehors de Bijaya. Et pourquoi Karim Tabou, il ne s'est jamais présenté dans d'autres wilayas? Juste à côté, Tipaza Oulimdia, il ne s'est jamais représenté là-bas. Parce que il y a personne qui l'écoute. Maintenant, regardons le peuple. Le peuple, il est éveillé. Il n'est pas éveillé, le peuple. Le peuple, mazal il y a tas. Parce que si c'était, regardez ce qui s'est passé. Regardez les meetings. Ikhdem Bengerina, Ikhdem Moyer, Ikhdem Moyer, Ikhdem Moyer. Il y a eu des salles qui sont complètes. Donc, ça veut dire le peuple algérien, il n'est pas, mazal il n'est pas éveillé. Le peuple kabyle, il est éveillé, je suis d'accord. دوين دوين بصح الجزائر ماشي ضد لا كابيلي كان واحد سيالتي عاود نسكنو كيف نقول لا بابي كابيل القبايل والله ما فاهم الثقه سيتي كاروا كو جو سوي دو ماكنا جو سوي
Je ne sais pas, c'est un indépendantiste. Non, je ne suis ni indépendantiste, ni. J'ai toujours parlé sur la constitution des États fédéraux. Je peux vous poser une question, les Algériens, que les Sahab Rachad, est-ce que les Algériens suivent le discours parce que c'est la seule alternative? La majorité. Les Algériens suivent, c'est par rapport à son discours, non, c'est par rapport à son idéologie. Ça dépend que l'on fasse aussi vaguement à son discours, à son idéologie. Ça, c'est une analyse qui existe sur le terrain. Il faut sortir. Le discours, il n'a jamais parlé sur la religion. On a fait notre contraire. Dans la fin, il y a un. Il commence à partir de la fin. Le Djabou Hamid Fang le Djouama est né démarré Hera, soit disant. Ce n'est pas la question d'aujourd'hui. On va parler sur les élections. Maintenant, on a deux partis, le RCD et le FFS. D'accord? Le RCD, Mohsen Belabassi, il soutient le Hirak. D'accord? C'est normal qu'il va refuser les élections. Mais par contre, le FFS, c'est les élus qui ont refusé. Parce que tout simplement, le jour Nida, et l'Assemblée, il négocie avec le pouvoir ou les chavrara les élus. Alors que les élus du FFS, ils étaient contre. C'est ça le vrai. Conseil national. Mais maintenant, si on se pose la question maintenant aujourd'hui, est-ce qu'il a quand même voté une rana? Je vais donner une analyse, je vais donner mon avis. D'accord? Depuis le combat du Fimour de la Kavagil, rafle d'identité, à ceci, à cela, toujours le pouvoir, on le déteste, et toujours le pouvoir, on boycotte les élections, depuis, c'est une ancienne histoire, d'accord? Je vais vous dire une chose, vous savez que l'argent de Bidaya, et vous savez que l'argent de Tizi Ouzou, dans la capitale, on est les derniers. Ils ont ramené des candidats, présenté des mensonges à les élections, vous inquiétez pas. Pas de souci. Vous connaissez parce que, à Kagin, je ne sais pas que on a cité, ça fait pas longtemps, il y a quelqu'un qui s'est représenté, on s'est retrouvé, il y a 48 heures. Je lui avais posé la question, je suis d'un silence. Vous savez, je lui avais posé la question, est-ce que vous savez que la Kabylie boycotte la vote? Il m'a dit oui. Moi, je suis là. La Kabylie, c'est une partie de l'Algérie et je suis algérien. C'est ce qu'il m'a répondu. Je lui avais dit, mon frère, bien sûr, tu es un Algérien, on est tous des Algériens. Mais maintenant, la Kabylie, il te dit, on boycotte. Et toi, tu viens. Il n'est pas normal. Bon, lui, il me dit de cette manière. Mais bien sûr, c'est boycott de vote et tout ce qui s'ensuit. C'est trop tard. Parce que la liste des candidatures, ça fait présenter, c'est trop tard. J'ai parlé déjà. Il faut représenter la Kabylie. Il ne faut pas laisser les places. Et oui, vous êtes pour la participation aux élections. J'ai été, maintenant c'est trop tard, maintenant c'est fini.
Maintenant, c'est fini. Et pourquoi lequel représenter le Kvail? Et maintenant, franchement, je dis la vérité. À ce que tu as, tu as dit, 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 tu C'est juste, c'est une lettre à la poste. Il y a des élections, ça a une feuille de route, et là, comment ils se font se dépousser, hein, vous voyez, c'est ça ce que je voulais dire. Voilà. Pour les opportunistes, dans les clients. هزول صوميا هزول كوجي ديولين ديالنا هزول اجمع حميد بغاس فوزي قبل وين انا نصين على سمحي يعني ماشي ستانك دو ريسبي بغاس فوزي اجمع حميد اون كيستيون اسمي انت كيري لي زيليكسيون اشو دار بحال كابيليا لا دا حمار بين والديني الو اجمع حميد اشو دار بحال كابيليا شو لي زيليكسيون سكيت دابور لا انت لي زيليكسيون دورا قالوا ما يا حكا لا لا لي زاني كان صحاب لا في فاس لي سيدي ميم صحاب لا فلان سور بيزونتي لا كابيليا صحاب لا رينديا صحاب بارتي دي ترافايور نسالي لي زيلو لي سميت لي راح يسم ديبوتي اش دخل مني لا كابيليا حاشاكم لي زيغو سيزي الشوماج ونسعى لي بروجي سي زي عند سكيفي لي زيليكسيون ورد نربح انا مقار او ما نحمل بويكوت با فيرتي كيني بوغ موا وصا شود نربح البوفوار كي كرها غي كرها جاما دي زال قبايل صافي سكي دي زاني دي زاني ورد نربح انا لا دي زاني لا جمال زناتي لا نسحب لا سيدي لا خالدة لا ابراهيم يا طاس يا نوش كيف نسميت لا سميت على ليبوك سيتي لا كريم دو لا سوسيتي مي اشو تخدمان سمحي كيف وراه سيتي لي ميور خدمان دي ديسكور دي رابين كل ما كنخدمنا دي ديسكور مي الحاجه الى هانو تيديونا لا كابيلاش هذه لا كابيلينيا ولا وسواني ونسل الشوماج لي ونسعي فردان ونسعي تنزدوخت ونسعي لي بروجي الهان يشد لوزين لانسولين بدلان تشد اطس الحوايج كروحي جوستما ولا يدري ما انا راديكش من لا كابيلي تا كنت نرجي جيل تا كنت نهار سبيطار سعي ديك لي سعي ديك لي لي ديبيتي مزيك اسمين كي ذي لي زيليكسيون اشو خدمن صافي تي خرو تسكي غارا ولا غاساكي اسيني غا تسكاو صا شو خدمه مكارو تسكي غارا وتسكي غارا تسكيني غارو دميو نك امو نافي تي خرو تسكيارا او مو كاكي اون تسكيارا ان بويكوت تسكيارا طرمي هاد تسكي غو ديوي غا الفايده امي لي تسقيسا غربال انا القانون إلا قدر يعود لي زيليكسيون باسكو هي اون بارتي دو بيي كي نيي با روبريزونتي دونك لا شكي وكو هذا سواء هنا عواص يقول لك يدوز كل شيء سوا كادوتو يدخل من لي كونديدا دونك جو كومبرون لا فيستراسيون سي نو كادن لا كابيلي وتيني تاع لي زيليكسيون بس من دي بارتي نو سي دي ترونجي كي تفهم سي دي تيجي وزوك دي بكاي دونك يفو با اتر ايتوني Je vous assure que Wakila, il y a deux candidats qui sont vraiment c'est des Kabyles, la Kveil, ils représentent d'autres partis. C'est non, oui, les Daksivara. D'ailleurs, même il y a
مترشح الحر له مقارنة كني مترشح حر زور قلت لي دوك سي برا مي سي تري نورمال كاين سي بو سا سي لا سول شوز لا او جيتي كونتر parce que quand même il vient pas quelqu'un de Msilan ou de autre région qui va représenter la la wilaya de Bidjaya la wilaya de Tizi Ouzou c'est ce que je refuse c'est-à-dire je le refuse globalement en général quoi c'est ça de chaque type rationnel c'est autrement dit sinon c'est pas qu'il soit qui de Nakaza ya outma on a participé déjà au Guerre de Chine ou non oui oui Mais tu as vu le fonctionnement de la paix. Le qui fait dans participer ce mode de la représentativité. Il fait que dans la paix. Tu as vu la paix, c'est d'ailleurs quand tu dis que c'est la chambre d'enregistrement. Tu as vu toutes les grandes décisions. Ah, mais il y a des têtes souffles là, ma validité, c'est juste d'être face à une seule. Le député, je parle de l'Assemblée en général, où c'est la légitimité, où c'est des prérogatives, où c'est Noël. Je suis en train de me dire, oui, d'ailleurs, il faut que ce soit le cas, les prochains députés, parce qu'il y aura des élections, même si c'est qu'il y a d'autres parenthèses, mais il y aura de parente, il y aura une assemblée, tu vas me donner pour la mission, tu vas me donner pour la mission, tu vas me donner les lois, il y aura, parce qu'il n'est même pratique, rien n'a changé. C'est un chez donc nous connaissons, on demande un changement radical, un changement du système. Parce que le système, donc avec le système, chez nous, qu'est-ce qu'il y a dans les pratiques, attends, c'est quoi, je ne sais pas, est-ce que tu as un chiffre, il faut voir, déjà, c'est qu'il y a c'est le Covid, qui Eh bien, mais c'est qu'il se fait qu'il y ait mort. Finalement, il n'y a pas d'économie. On sait l'économie, on sait les structures sanitaires, on zère, on n'a absolument rien. On n'a rien. On sait ici, c'est le cas de la crise économique. On a la crise économique. On a la crise. Ouais, dès qu'ils sont retraités, il faut voir les postures, hein. On a C'est cautionné, mais tout va bien, qui me laisse le hadith. Ah, mais il faut se balancer, il faut se balancer, Non, je suis désolé, le bras, écoutez, on se bat pour une Algérie. Maintenant, j'avais une simple question pour mon frère, parce que au départ, que je ne savais pas, mais maintenant, mais avec ta déclaration, c'est-à-dire. Faites partie du Hirak. Je vais vous poser une simple question. Moi, je suis algérien. Je suis comme tous les Algériens. Je suis le Hirak. Déjà, je déteste le mot qui est Hirak. Ok? Au départ, c'était une révolution. Et les Algériens, c'était une révolution. D'ailleurs, ce que je me dis, c'est qu'il est Hirak, je suis vraiment quelqu'un. Prenons le mot révolution. À l'époque, c'était Fawar, une révolution. Les Algériens se sont révoltés. Ils aspiraient à un changement, la démocratie, les droits de l'homme, les libertés, tout ça. Ils ont minimisé le Hirak. Le problème, c'est que c'est les têtes du Hirak qui a utilisé le terme. Boumala, il l'a utilisé, Karim Tabou, il l'a utilisé plusieurs fois. Le Hirak, le Moubarak. Non, c'est pas le Hirak, justement. Mais il faut que le Moujah, il a fait son travail. Dès le départ, le NTV, il a fait son travail. Mais il dit, d'ailleurs, le NTV, il a, apparemment, les journalistes, ils ont fait une formation de la Corée du Nord. Ils ont fait une formation. Au départ, le Mafarmak, des youtubeurs, heureusement, c'est la technique de VAR. Tu vois, c'est la technique de VAR.
Au départ, ils ont commencé, c'était une révolution, et ben, le NTB, il a fait son œuvre. Mais les Algériens, ils avaient un objectif, c'était de minimiser la révolution, et maintenant, ils ont fait le Hirak. Voilà. Allô, Azoul? أتنا دي سل دي فيسبوك الزول مسعود سليد دي جي مولا شوغي ليت فقلي فكا هكا سوا ألو ألو وي الزول أسلمك ريون ديريكت عقلي كسري أسلمك صحيح أسلمك أجمع نصو في سي ميرسان ميرسان غير كان هاد اللغة وادي وفي السجاية اللي فاتت هضر ما كان كاية في زيليكسيون نعم ألو نعم انا بون تولي عم باللي هاي تسلغ سلغاك دا الو نعم قري دا لا بديت تولي عم باللي وزافيري دوي لو بروبليم دو دي زيليكسيون كوتي ايكونوميك ولا دي قار ودخلي من ريفردان ولا دي قار في بارتي فلان ودخلي مالا مي جو كروا بونس كو لو بويكوت دو سيت فوا يا لو روجي دي زيليكسيون ماشي كيف كيف كام لي زاني قاعد انا من لي زاني 2017 2002 سي با دي تو لو ميم كا افون اون بويكوتي لي زيليكسيون بويكوتي لي زيليكسيون باسكو فريمون لو بارلمون ne faisait pas son travail oui cette fois-ci c'est toute autre chose ce n'est même pas un boycott. C'est le rejet des élections, c'est le rejet du système complètement. Le rejet du système. Parce que le pouvoir, c'est la vie, comme si le problème n'arrivait pas dans le stade des hôpitaux. Certes, là, les problèmes qui existaient bien avant, mais c'est vrai, tous les Algériens. باللي لو سيستيم كي يبغض الوقت غادي يشونجي فوالا اشوف غير غادي يدير خاطر سي با ان بروبليم دو انفيردان على لي زوبيتو سي بلي سي بلي الحاجه اللي ظن نعم Je vais juste apporter un témoignage fait une kadinaki maintenant qui je parle de 2007 à chaque fois ça réquisitionnait l'administration des libéraux de vote par des élections c'est les élections municipales les élections législatives et les élections présidentielles en 2007 il y a eu des élections locales qui ont fait j'étais Khadma Les votes, il faut un taux de participation des élections 78%. Donc, sur, je ne sais pas, à l'époque, 9000 inscrits. Donc, les 78%, c'était un raz-de-marée. Mais, quelques temps après, il y a eu des élections législatives. Non, les élections présidentielles de 2009. Élections présidentielles, bah, le chef de la Ferrer-Wenilan-Imeren, Les coûts et quels hâtés, ils sont inexistants de taux de participation. Mais là, pour l'instant, nous avons deux votants. Chez Karach, nous avons deux. Khatar, j'ai ici, tu gagnes deux, chez Karach, qui fait deux. Nas, had nazouj. Quand c'est pas normal, ben, de Farada, non, Fizouj, Fizouj, il dit, pendant qu'il y a quelqu'un qui vote, avec Nas, pour l'instant, d'acquis de bureau, votant, c'est là. Chez Karach, qui fait, Nas, par un moment, je voulais. Monsieur Chabdara, on n'est pas concerné par les élections présidentielles. Qui fait vous n'êtes pas concerné? Non, ça a toujours été comme ça. Les cabines, ils ne sont pas concernés. Ben, quelques temps après, c'était les élections de 2012, les élections législatives. Kif kif. Un taux de participation très bas. Il y a eu un rejet. C'est automatique. Les gens se votent une heure. Parce que Zaran Bellil, Avrohan, c'est une chambre d'un député, c'est un mandat national. On a côtoyé des députés, des fois c'est le parlementaire qui est mort. Il n'est pas dans le même pays, il n'y a pas de pratiques, il n'y a pas de Staline ou de Tichedmer.
لا تزريض البروب جوج فيزا ما كانش ماي باغ اكزومبل في الحاجه اللي كتروح باغ اكزومبل لي ديبيوتي لي ديبيوتي دو لاليونس باغ اكزومبل اف ان ار اي دي اللي كيسمح لنا فوالا نو زافا نوفو بروجي فان خدمه كان خدمه كان نشوف على الحاجه يعني كي كاينين كلي داكور ما كاينش اي مشكل انك تو ريكولت دي سيناتور ني بريليمينار pour déposer des bureaux de la commission un nouveau projet de loi et nous sommes bad mais des le week-end nous qui ont signé pour le dépôt nous sommes canadiens et qu'elles doivent en prendre pourquoi parce qu'ils ont reçu des instructions sur le lab pas de mettre à signer des mahnages de la talimat de l'foc ou centenaire des instructions sur le lab donc je vois là mais que le معنى il est ce qu'il est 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 C'est exact. Surtout l'élection qui a été faite, on a été dit 12 juillet, et on ne réglera rien. On a été dit que les cinémas qui ont été faits, les candidats qui ont été faits. Ils vont changer suite à quoi? Ils ne vont rien changer, il n'y aura pas de changement. Ils ne vont rien changer. C'est du cinéma, la feuille de route du pouvoir. Elle est en cours. Ouais, c'est la feuille de route des pouvoirs qui est en cours depuis le début de cette révolution. Le pouvoir, c'est une feuille de route. La feuille de route, c'est la chute. C'est de la constitution, le président, les législatives, et de Sintoumbad, les locales. Il va se considérer médecin, il va donner une image à l'étranger, après les institutions, c'est une constitution et un président en place. Donc, il va se donner une légitimité vis-à-vis de l'étranger surtout, parce que de l'étranger qu'il dérange. L'étranger, parce que c'est une légitimité, parce que officielle, légitimité pour garder leurs intérêts. Parce que garder les intérêts, c'est le Parlement qui est renouvelé, les APC qui sont renouvelés. Donc, il va véhiculer un message à l'étranger, après assigner le pouvoir. Le pouvoir, c'est obligé de réussir à installer des institutions tijdidines. J'ai le pouvoir qui est le chef, il est avec moi. Donc, l'étranger, c'est suffisant pour l'étranger, parce que nous sommes l'écrivain journaliste sinon. Ah la dernière sortie. Il y a eu des appels au meurtre. Il a été condamné à mort par les islamistes. D'ailleurs, il y avait même une prime à l'époque. C'est quand on a fait une run, c'est à l'époque, Kamel Daoud. Dans ses écrits, suivi une fois plus sur Internet, il a même du quotidien d'Oran, il s'est caché, mais il s'est défendu. À travers la culture, l'identité berbère, d'ailleurs, les écrits, c'est il faut apprendre de la Kabylie, la tolérance, les gens, ils sont. Il s'est caché, d'ailleurs, c'est par ici de Saint-Kinoui, c'est par ici de Sud-Jazir al-Arabie, c'est par ici de Nardoua qui a cité le Mahab al-Mali qui était mort à l'Aqveille. À travers presque, mais c'est même dire le procédé, que Mme Daoud, on est à l'Aqveille. Bah, il faut
à Fransa, il a participé à un concours, bah, il a un concours, là, bah, je fais la suite, il se met concours, ni, oui, il y a une somme qui dépasse les 100 000 euros, 100 000 euros, bah, tu connais, c'est quoi, t'es Fransa, bah, maman, Faronam, qui se connaît, qu'elle, on lui a donné des instructions. Parce que les intérêts de la France qui sont en jeu. Voilà, ouais, je sais qu'il m'a dit une feuille de route. La dernière fois, parce que c'était là où elle a fait Mme Daoud, et alors, il a fait une interview, il était bonne. Alors, vous pouvez lire l'interview ici, à côté de l'écrit, du journal. Le quoi? Rouha Tessakir. مثل ليكري دي خدم زي البوان موقف ساكي لو موند جورنال لو موند يلا في فريمون يخدم دا جورنال يشوف ان ارتيكل سور لالجيري قد ما هو الارتيكل كامل تو هذاك وين لو موند السنه الوقيته تهضر نفس ثلاث مورات ديال ضريع ثلاث مورات ماشي كيف اون بار با دو ميم بي اون هضره ماشي في الجزائر فيها تهضر دونك فوالا هذا في لي روفير مايك كمان دوت باسكو سا دي زانتيري دونك لي جون لي كونديدا لي وكيت دي يعني مان ستيك التاكيا سي دي زوبورتونيست دايور لا بروف دي سمورت القبايل قرا كيني جابي طون جون ريجيون تصبو على فم ريتا دا درع الميزان فورنير ميم ديك واضين اوكين افيش الوغ كو نو زافون دي كونديدا لي فورنير نو زافون دي كونديدا لي درع الميزان اي بات فامي قودا من سن وتروحونا على داينا في مصر لا كومباني شحال قريب تكفوا لا كومباني الكتورال مي جامي فا دي كونديدا باسكو زعما نبلي لك انا نروح سيت فواسي سيرون لانشي ماشي با دي سيتوايا تو شي دو راني قال فواسي يروح باش هذه خدمه هذاك صوب انت تيري ستار ناس ديكا جاي انا با بوزوا ولا على فيسيوني ولا دونك باش هذه الهضره نقرا فريمون شونجمون اخويا شونجمون راديكال دو بروسيس روح هكا تسوار la loi sur les associations, la chasse de la constitution qui est la loi sur les associations, la loi sur les partis politiques, la loi the verrouille coulish l'ouverture du champ politique et médiatique يكشمن لكاس دو لان تي في نورمالمون يدوا اسيوري لو سيرفيس بوبليك مادام لو سيرفيس بوبليك اخويا اويتي هو شي موالاه تا اويتي هو شي معارضه اخويا وفوري لو تي با دوري الشعبك وكذا كيما تهضر دو لان تي في سورتو جورنال تيليفيزي دو 20 سينا وياش ديك مورتي كيما كتهضرنا كا سون كومبليتمون وانزار سي سان دي لاجيري دو 20 ما حق ديستيني بور ليترونجينو فيما راه خاطر باسكو كيني بارسونيلمون ودير عمر وزمير غاد الزهر جونا تيليفيزي دو 20 خاطر كون تاسيس الزهر فهمتي تيسير لا طونسيون سمحي اني با ديستيني واكيل الميساج لا تيليفيزيون ماشي 100% ديستيني ليترونجي ليترونجي الميساج استكن واستكن راه بار لو بي دي تيليفيزيون ساكنة ستبار لي بيين ديريكت ساكن الميساج لي زال ديستيني اكي ديستيني اي كتر 20% دي زالجيريان كين كروا با ليبرتي دو لالجيري يلا الكتر 20% ما اثنا تراش تحب ديرا كوبا ليكتورال كتر 20% دي زالجيريان لي خيران تبورا كني اكاثن الطفر الى كوبا ليكتورال ويذني كاع الميساج 20% تروحون اسقارني في الجمويه و دوفي و زورغانيزي اون كوميتي تسوم لاغريمون تسوم اين هكا فوطرا في فيها باش نتسوال اللي قد روحها مثلا اون فاسيليتي لا ميري بو ديبوزي تخدم من دا بريزيدون فيس بريزيدون تريزوري وكلش باش يدير نو سولمون ريكوبيري في الجمويه شاف الكونترول هنا اكزاكت
باش تحكي دريمان باش تحكي دريمان دونك يصرون فاسيل سي بيرسيبل فاسيل تعرفي جمويا دي قيم دي موت القبايش لو سول اسباس دو ديبا يعني مدينه ان اسباس دو ديبا نتوي جمويا ما هضرون اخويا كسينا بجهاد حميد من هو تيبو انا راديو ديتل ديت يعني لا قاروس هذه دي سوفا سي ان اسباس دو ديبا اي باس وراء اوزغان يزول ريكوبيري تي جمويا دي موت القبايل بس قاري فوس اورغانيزي ذا شو ني وض ني وضن تزريض قراس يشون طران دو ديليري كلش خلو كونترولي كلش اخويا نبغى نريسبيري نبغى نهضر نبغى وي نبغى يكون لي راكي تقاري وفاني يجري وفاني يجري نبغى يكون مور تاكي راس تسكي ما اون اسبيري ان شونجمون كوني ثوالا ما عليش هاد الناس دي جينيراسيون ساكريفيي وكذا دي سن كان ما ثوالا قرا غادي نشطح وزعما نبغى مور تاكي نعرف كاس حرية كده جست كل تصصع شوية نفاق شوية نتاكي إذا يوت سان غران موسيو ما كدينا سان غران موسيو سان انتلكتوال يعني يساعد بقارو يقيمة كده يوان قيمنا كتخسران سان نوسيا ماكيزا يكون صوص ده الدارس ده الدارس يقال كنية كان كنية كان كنية كان كنية كان دعني تسمقول تسمقول وكشي كده نيسا ميكفالا نيسا نيسا الدعم نيسا داردين يرهاني تخدم غادي كيش مقول جاي نسي قرار أمي أسي قرار ديني لهاني الخدمة ما أسي قرار فيه مغارة أسي قرار الدعمة أسي قرار خدمة فرنسا دي القرار من 30 سنة إن كان خدمة وياه كيسي سواسون دار ثورة إلا رجيمي إلا رجيمي أوني سن فرنسا إن شو خدمة فرنسا دي القرار من 30 سنة خدمة وياه كيسي سواسون دار ثورة وي إلا باريسي فرنسا تخدمين خدمة وياه غير خمن وكذاك إذن سنوك ثامور ثا تزاد بلي ثورة غير دي غراند فيسانس وكاكي لان وكاكي سو كي سوتيان البوفار ان بلاس ثورة بس كي زان دي زانتاري كي تسن إذن سنوك ثامور تكون تكون دي كير جون سيبا بير كير زيتا دي كير هادي غرا ميرا كتبان سو بيي دي كير دي سان غوفرنمون ليجيتيم ان بريزيدون ليجيتيم نحوش طوح في التاريخ نقعد نغاش طوح على الفيرا هادوك انا تشوف انا لي كونطرا لي كونطرا يخدم انا كي زاز التامور هذا ماشي كان الفقايه وصاف طفرا كريس كاردياك باسكو كي دين ديفان كان دونك كاين يفرن مقار نظري هذا شو يفرن Quand, quand tu as le soutien de la France, c'est que tu as quand même l'ennemi juré de l'Algérie, l'ennemi éternel de l'Algérie. Ah, on est d'ailleurs, on est d'accord, on est d'accord. Ensuite, tu as à chaque fois qu'il y a un incident, tu t'incident, tu vas entrer dans la repentance, les excuses, une guerre, et là, tu as fait finalement un coup de chier à l'étranger. دونك لكن ايام داك ولا تساعد باللي غير دوار على الميساج اللي بقرض 20 الميساج ني اللي ديستيني ان كوش بيان بريسيس دو بوبل الجيريا وقال ني انغريت صفقني يحيى السميله تساوي 100% لو ار ان دي انغريت تساوي لو ار ان دي 100% ديال البوط ذويذ ني يوم اللي تشجع الميساج هاكي كانت تساوي 100% ذري ذني ذات اللي ولا ينقري تساوي ويذني مالوروز هما زاريت نارا الساقين سي دي كونسوماتور دو سي ميساج لا ويذني تكونسومي الميساج هاكين ما زاريت نتورا ما زاريت تسمن لا فلان ما ثوري بوا على الليض ناس ندي هضر ما زاريت ناس تسمن زاريت ناس تسمن بالكرينا ياكين لا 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 خطر سمحي كان مالوروزمون مالوروزمون les malfaits de la démocratie, les défauts de la démocratie, c'est que elle respecte la majorité. La majorité est guitare. La majorité des gens, des ignorants. Un ignorant, il sert à une voix. Il sert à une voix. Ou les gens n'ont même pas à voter. C'est un enseignant, par exemple, c'est une université, ils ont fait un La voix, c'est ce qui fait que la voix, c'est ce qui fait que la voix, c'est ce qui fait que Donc la majorité est gang, elle est votée, nous allons dans l'erreur, malheureusement à la fin, ils auront gain de cause. Ils auront gain de cause parce que le pouvoir est gang, il y a les messages à gang, le NTV, les messages à gang, le NTV, il y a les gens qui ont été mis en place. لا تتسمنس الميساج هكي ما
راه ولاية ماثني وكنا نروح باسكو جي اون اورجونس مولا شغيف. نعم Écoutez, le pouvoir, ce n'est ni Bengrina, ni Tebboune, ni X, ni Y. Le pouvoir, c'est l'armée. D'accord? Tout le monde le sait. Là, écoutez bien ce que je vais vous dire. Avec le pouvoir, il y aura une guerre qui sera déclenchée d'ailleurs en Algérie. Ça va se passer exactement comme la Libye. Soyez sûr. Ça, c'est une analyse politique. On dirait un militant du FLN et du RND. Alors, qui me le connaît? Non, tu me le pas le droit. J'ai mon frère, je ne suis ni militant. Je ne suis pas militant. C'est le discours du RND et du FLN. Inès Wikile, Inès. Non, c'est pas le discours du FLN. Inès Wikile, nous qui sinera. Ce n'est pas le discours du FLN ni du RND, mon frère. C'est la vérité. C'est la vérité du terrain. C'est la vérité du terrain. Pas d'office de Bengrina, il n'y a aucun incident. Deux ans. Ça fait 40 millions d'Algériens qui sont dans la rue, aucun incident. C'est un peuple pacifique. C'est un peuple pacifique. C'est un peuple conscient, qu'on le veuille ou pas. Pendant plus de deux ans, aucun incident. Il y a eu des marches, il y a eu des violences, il y a eu des lacrymogènes, et personne n'a réagi. Destruction d'un pouvoir avec la Sylvia. Vous êtes en train de rêver. Ah, donc vous voulez la guerre. Croyez que nous ne voulons pas la guerre. Il n'a pas empêché les élections présidentielles, il n'a pas empêché la constitution. Ah, on ne peut pas empêcher. Ils ont tous les moyens à leur disposition. Mais si il y a des élections législatives, les élections municipales, les manettes, ils ont des coups de chèque. Parce que c'est un coup de chèque. Le problème, c'est les élections. Les élections qui nous ont appelé. Ils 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 ont appelé. دونك توافق ضي مرا دينيغ نكوني نلانا ولا شاق كيف كيف نفوطي عدان ونفوطارا عدان. Non, mais le combat continue. De toute façon, ce n'est qu'un début. Mais il y a des révolutions. Non, les élections, ce n'est qu'une bataille, les élections, ne votez pas, ne votez pas. Ce n'est qu'une bataille. On va perdre une bataille, mais la guerre n'est pas perdue. سنيغ لا يسد ما الا قمه ترونكيل الجزائر تغادر سوريا سي المام ديسكور سي المام ديسكور كي دينا يسمح تايد المشغله سوريا اوكان سيدون تزريض نخدم لي مارش يرا عمرو ورا اون باكفيور يرا عمرو ورا ناسيوني عرز الحاجه يرا عمرو كونترير تكفونا مارش الغاشي يقدم لك ساك بوبالات نتواجي انا جامي اين اثن ميم فيكير كي يا وي دي فيولونس بوليسيا راه لا بوليس تكاثر كان سلاك لي موجين يا وي دي زاريستاسيون لا فيولونس دو لا بار دي بوفوار ما تشي دو لا بار دي او كونترير لا فيولونس دو سكيو تجيها مي نا جامي دو ريبونس. Voilà, les marches, les citoyens, ils étaient pacifiques, ils n'ont pas répondu aux provocations. Ils ont provoqué du collège, mais je lui dis, non, à Souria, les Algériens, ils sont conscients. Zaran Belir, la lutte est pacifique, et doit être pacifique, et pacifique, à ma guerre. Oui. Parce que
La violence engendre la violence, ni de chenille, ça a justement ni pouvoir, qui n'a de chenille qui va. A te prendre aucune, parce qu'elle a réagi, parce qu'elle a dit qu'elle a dit qu'elle a dit qu'elle a dit. Alors, chab, il faut. Moi, je veux justifier l'utilisation de la violence. De la violence. Voilà. Il a qu'à justifier, à chaud de l'air, à Zouaram, le pouvoir. Il est grave, bien, il veut se justifier, il est rangé, mais tu n'es pas inconnu. Je pour moi la la conjoncture actuelle. Pour moi, c'est une trahison. Il a trahi non seulement les deux ans qui ont atteint. Parce qu'attention, nous faisons il y a eu quand même un combat. C'est 48 54. Il y a eu un combat. C'est 48 nini maintenant. Le fait d'y aller sur la conjoncture, pour moi, c'est la plus grande trahison à Yadam Benadem. Il y a un Koulchivan, tout là. Koulchivan. Il y a un Koulchivan. Il y a le fait de participer aux élections ou alors de l'Qarara, on va dire après un taïché ou un taïché, mais tu vois des choses de l'Aran, mais tu vois de la campagne électorale, la qualité de. C'est juste. C'est une feuille de route. Bon, les élections, c'est juste une étape. Parce que Mazel a été. La crème, la ville, les gens qui sont conscients, même des Kiavern, parce qu'attention, à Tarokwazen. Je parle de. La société civile. Ce qu'on appelle. Il se prend à attaquer la société civile. On t'appelle, c'est là où il y a le médiateur du Wadi. Il cible les gens à Kian. Il y a l'association à Wadi à Kian. Il a fait un sondage. Il a fait un. Il a fait un. Il a fait un. Ça le fait chier, ne t'inquiète pas, ça le fait chier. C'est un coup que les gens qui peuvent apporter plus de voix, mais tiens, tu sais, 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 est-ce que tu es une réserve de voix? Alors, on va te contacter, voilà, à Roi, avec la liste, les signatures, et quand, c'est un objectif, c'est de. Il y a des changer la classe politique. La carte politique nationale. Partie de Soufan, je crois qu'ils veulent même les Algériens, il y a une FLN RND, et cette fois-ci, le RND et le FLN, là, c'est un tariha. Qui se prépare d'après les informations, le FLN, elle va se régénérer après les élections législatives. Par le biais des indépendants Yagi, parce que les indépendants Yagi Gilan, c'est tout le monde qui va rejoindre le FLN. Elle va rejoindre le FLN sous une autre forme. Elle va rejoindre. On bat Achinin, la redef les justifications. Le FLN, Hamel Tmedden, Shabab, Haran, Hamel le FLN. Alors, c'est Anwar Sinin, non. Anwar de Tkandi, la PN, la prochaine PN, Sinin, non. Oulash. Les gens qu'ils ont ciblés, ce qu'on appelle la société civile. Zodable, ils ont reçu des garanties. Dans un poste pour le gérer après.
Donc, Mohamed Sqara, tout est à refaire dans ce pays, mais Sqara, qu'est-ce que le code communal? Le code communal. C'est des administrateurs. Le maire n'a aucune prérogative. نقبل كيفاش تي بريوريتي كتخدم كتخدم هذا كي هكا كي هكا من بعد لاش هاديه في مانيس الشكان او بار اكزومبل كي لاش هنا خدمه على شي نيسمو شي ني نو خدما هم شي هنا بزران داشو لا بريوريتي تاع الدار تاع لا كوميوني نيش من بعد ديوغار اي سي مونستي كونسلطاسيون دي روح هذا فيك البروجي من بعد هذا يخدم البروجي دي دو موا اي تروا موا شي قيمه السنيه لا باي خدما والزميره ديال الحاجه والزريض يغسل على ادمنستراتور كي انت كي سكرتير جينيرال داير كل شيء سكرتير جينيرال وخلاص السكرتير جينيرال يستعمل بوفوار ستريس كل سكرتير جينيرال يكون فيها اكزاكتومون اي زورو فورس لا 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 اسمحي لك وكيف قال لك يا ولد قال نحن دو بارتيسيبي اوز اليكسيون باسكو سي ان اسباس دو ديبا المهم بكيف هضر لك وكا اذا شا هي شي دي نان ديبيتي لا بي دي وز ديك الساعه ازميرات ديك واحد دوزيامو لو فري ديبا فان كوفريد ارواح سيدي ناس ما هنا كي نورمالمون يتغي ما ديال القهاوي يتغي ما يتقصر وكذا غاشي ولا دي فوا نقيمو كذا لعيب هذا ما تيني ما نقيمو نتقصر دي فوا خضر كان حوايج خدم لك لي زاناليز التعرض هذه هارفارد كوي غران Les gens me scarrent, les gens, ils sont conscients. D'accord, à tout partir, tu te parles, à 14 ans, 15 ans, tu restes à la coulée. Les gens, ils sont conscients, il y a un moyen, tu vois. Est-ce que ça va dire, il y a un moyen, sont des pions et couliers. À chaque dîner, des rachis et les pions à d'avoir, il y a un zaman, c'est votre place, et des demandes dans les réseaux sociaux, c'est un peu comme je n'ai pas. À chaque fois, il y a une mécanique des rachis. À dire la peine, des séries, des pnats, il y a 30 millions, qu'est-ce que votre place, et des pnats, 2 millions, c'est vrai, mais chacun te mort. À chaque dîner. وسي انا العصا داول لي جون داول لي جون مي لي جون اون فوا بون سي كورسي ما تشفمك بسمع بسمني عزوز مع سميس ملي سقاري في اوريكا الشعب ما راهش فرحان ماهوش فرحان قولي قدم الا وسمي تهضر في الشعب ما هو شوية غير كلية صافي لي بارول لي دقاران ني دابرين الصحون لابين ادوينا أزاهيا أنا المزينة سنين نان تزرم كنوي الدنيا سنونوت تبدل لا فوبيت في اللي وكنا تبدل الدنيا تيو
كيف كيف؟ ايه تسمى يزرب لك كيف كيف وما ينادي من عيوت ترشح ديما نشكو هذه دي ألجيا خاطر تولي راك تشرون دي لايف دي فيسبوك انا والله راني محرومة ولا حبيت نخدم البلاد وي تشرو يا راه قنعيت البروغرام قنعيت اش اسمع خلاص وكل شي شاف خدمو تورا الكذوب نسنا عيا خلاص تشورو فودنا هذه الكذوب نسن وزمير غاس يدي سيونا دي خدم ونزمايس كونفيونس مي الدولة فاش تسكت تسكت باغ اكزومبل دمض نعامة مسكرة تبسة اضرار تخص كلش تقول انا خص من ذا من وين ماسك ذا من ذي فوطي ماشي ساعة شغي في السنة كدي فوطي كدي فوطي روبا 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 ذي فوطي مي اكو دوا ذي وندي تيزي وزو ذي الجير كومي ملي ماشي الحقا لك الحقا ملي فني ثرزت نتسوى تاك ثرنا نكوني خاصو من كوني للانترنت نتوالي لو انتي في افكاد نخدم انتي ويدني اصحاب لو سيجين لا بليب تاع دي طاق خطر اصحاب سمحي يا زهية خطر ويدي لان ذوك الظروف ويدي لان ذوك النزول ويدات حاشا يتوالين دي التلفزيون غرسني دي الجاي لان تفيا اضران بيشو وغنتنس الكاشير وغنتنس كلش او فانا ويقي يقلحون دي الجاير دي لاكابيلي عند النظام ذنوسني ارى يروحن غار السود دينا ارى سنينين هذا شو تل زيراجي أدخل من دي كونتر ميتين قسمي اللي عديت دا الميتين الوضع وكي كيني شفيغ على الوقت 2001 هذا هات شفينو يا وز مثلا قينا دي هدرا ويقضي كاتن او ندلا بوليس ميت كان اللي زال جاوة تقول اسمي تفاق مثلا غايت غني نقص باب يمازي نقص باب الواد باب الواد النو غاس غني خيراك مي اسمك نيد الوقت نوفو كون نيد في دنينا 2001 وتوضا لا سيتياسيون هكا اسمي لا سي قرا كريم بوسال دي لون تي في المشاغبين لا لا وتما ماشي هكا ماشي هكا وكذا لي جون كي اتاكي اون 2001 سيستيم ماشي هكا سغل ظنك سغل ظنك كنت تفوين انسان خدمتني تلك زاهية ويدك ألالة ويدك رينا ودوميل آ ماشي دلق ذاي اللي زال جيغوا بصحاب الدياراس صحاب نسنو ثنيق اون سيفين ايوك ناسينين هاتا دا شو خدم اللق ذاي داكور ماشي دلق ذاي اللي زال جيغوا زيك السنان كيني السنان لي زامي تيلا وين لي زال جوا زيك وتستعرف انت راه تما انت راه ديما نشد بس تسقبيتي ما كيني وتصحي كتهضر ديس ارمي تيلا وادي داين النيطان وادي داين النيطان وادي شغل النيطان وزمي غا راه فيك كونفيونسي ويد اي ديسكيت بنا دي زاني شحال ديال عمري جاني ولا الحاج من هاد فرتي لا فين والنهار هذا لي صحاب لي ريندي صحاب لا فلان انا مازال نتكد في الفله خاطاني كلشي بروغرامي ويدي غادي شطح كان يتسلسل باش هاد الخمسه كي ويدو نسينا راه اسك سي اسك سي لوجيك سونا تراك ثلاثه السود راهو السود وسناري خدين دوينا سي با لوجيك وين انا تسند لي بيان دوين فهمك جو سي كونتر روح على الفوت يعني جامي فوت فوت اون فوا لي دوني تي لا بزاف حمر بيان باش انا نفكر كل دماله فاس سي سبوس ني امي اون سمي دي فاك واش قد الفاني تموت الجوز مي عسا كونفيونس تاع الصوتي كل كسوا لا فاس لا سي دي لا الوغ لا لا فلان على ريدين على بارتي لي طرافايلنا وزمير غير حتى سي غا كونفيونس ديكسن مي يولي نسيب كوارتي شابنا ان سيتويان نورمال لي سني سني كان لا فوين شو سعر القيمه سعر القيمه كانوا قبل تصوضا الله المرغوب نزل اون فوا سبور كان دا شيفون لي جيز معتي دي ثاني ميرسي مزاهيه ازرق ما ولاش مرش غير في كلاريفيكاسيون كان اي مدام ما كيدي خضرنا كيف لي زاجير و 2000 مازالت يا اخي مازالت عشان دقي جوست ليكسبليكاسيون كان الشغل كين سي الشغل لو بوفوار كاين لو بوفوار اي لا ريوسي الحاجه كي لا ريوسي اكلي لاق دوبوي 60 دولار داكي سي كو اي لا ريوسي اديفك اون ايماج القبايل يجي هو عرف لا تدريني هو عرف يفوس ايماج هذا ديفك كونيست القبايل يفوس ايماج غفا عرف جو نيكسبليك depuis الوقت البوم ديال بن بلان توجور عرب سوارين بلي القبائل داين تزرامك بلي القبائل ديال الكفار اللي هو ثلاثه زملاء راه تروي
كاين اللي الله غالب الله غالب دي ريجيون سورتو سورتو دي لي ريجيون لي بروفوندور دو لالجيري دي بسكرا دي الغواط دي تلمسان باسكو وقفني السول مويان دو كومونيكاسيون انجلير سي لو مويان دو لون تي في ذي ني نزر السول مويان سي نزر شو بلان دي لي لي ولا النظام قبل الانترنت اكزاكتومون يا مويان qui ne peuvent pas contrôler ces voilà. réseaux sociaux. Donc, il y a des Algériens qui ont une blague d'ailleurs. Tout à fait d'accord. Hein. Donc, le pouvoir, jusqu'à l'internet, le pouvoir il a maîtrisé la gestion du peuple. Il a réussi. D'ailleurs, il a la gestion. Il gère la crise, c'est la division. Donc, عدت لي كريزي لي ريفورسي تو قاعد لي ملي سون كتر بعد لو كانت الانترنت ولي ضر يا رواني ضر لي كتر فانا الناس لو كانت الانترنت ولي ضر يا راه لي 2000 اسيون كور بير لو كانت الانترنت اصدر مد لا رياليتي دونك لو سيتي ان ماساكر ا ويكلو ويكلو يعطيك صحة دونك بور بور الجي وكان يروح الجي 14 جوا 14 جوا بيروح الجي سي فري الخدمه المد ديارس لاكش من دارت الماس ارثورا لا لي زاجون سكري لا سيكوريتي لا ارثورا دائما لا و سي تو طافي نورمال تو لي بوفوار سان لي ريزورس ديال لا سوسيتي و تو طافي نورمال مي سي فري لي زالجيروان زوم ايزيتي مال انفورمين غافيا كل موفمون كلا دي 2000 عام باسكو مرض لي سينا تاك زاهيه بالعروس كامل بوسار ما كاين غير سميت الى ديها الدور باللي ويكي ساكن لي زانفورماسيون كاين اسمي هو دونك لي اثنين مازال كان لي ديني باللي القبايل سان لي دي فلاس لي فوس صافي عاوسنا فيها غرقان لي لو كل سنه وغنهضر باللي ويجيو تبدا غرض شغل معذوري فاك القارب معذوري قالنا في الشيء سي باسكو فهمنا راه داتو نبغى وفهمنا راه دونك لا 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 Mais qui est l'information? Donc, il y a une information. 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 Il y a L'enterrement, le jour de l'enterrement de Hussein est très bien. Il pourrait être vrai, mais il y a un peu de temps. C'est une occasion. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a eu des marches, il y a eu des violences, des arrestations, des marches d'Alger. Les marches, c'est qu'on a levé l'état d'urgence, on a fait le tawari. L'Algérie, il a condamné Ali Benflis, il a condamné les violations des droits politiques des Mahalmohims. J'ai vu un communiqué Yenis, il s'est émergé dans la caverne, il s'est émergé dans la caverne. Justement, Tala Al-Hurriyat, il n'a pas participé aux élections avec qui ? Il n'a pas participé aux élections. Il l'a. Il l'a. Parce que. Quand on se donne l'erreur, tu vois l'erreur, même si... Eh ben, non, c'est monsieur Benflis. Non, c'est la dernière fois que j'ai lu un communiqué, vous avez dénoncé les arrestations, l'interdiction des marches à Alger. Non, c'est voilà, non, c'est monsieur Benflis, non, c'est chemin d'armée, non, vous avez signé une circulaire interdisant toute marche à Alger. Ok, c'est le 14 juin 2001. Qu'est-ce que vous faites sur les gens de la politique, je vois qu'il va sympathiser, je vois qu'il est traqué, il est Si vous avez signé une circulaire qui est toujours d'actualité, alors vous dénoncez
اي ديك لي سنيات كشيني شوف وسيك بغي دي سباج دكتور خضري دي قاو دي سيبال مومون سير لي تيخراس كان باش ودي ديني ليك موا جي سيني لو سيركولير باسكو جي في لو رابور دي سيرفيس دي سيكوريتي قال المهم كدير هكا لا لونغ دو بوا في الناس سميس فوالا قال لا لونغ دو بوا يا اي دي خرض انت سي فوايو فلا سيكوريتي دي مارشور فلا سيكوريتي finir qu'en a pour répondre à madame Agassi car il y a une petite explication à ce que vous direz tout à 2019 à Guy. D'ailleurs, j'ai toujours rendu hommage malgré que c'était pas un, pour moi, c'est pas un politicien Nkez, Nkez Rachid Nkez. C'est un grand politicien Nkez. La raille. هذا رأي كاين فور ماس انا فيك لا بوليتيك مخلفه كو لا بوليتيك مي اللي خدم اي اللي خدم ليها ما جوفين سوليني با بروبلام لي لي لايف لي خدمه كني لي لايف لي خدمه كني قبل قبل 22 فيفري يا اخي لا كومونسي سمحي لي زعما اللايف لي عاونا نورا ولا راس لي جانا تصلح وجه تنزر ثم ثلاث ثانية غدا لا ريبونس ديالو باش تهضر بقرا اللي لايف ني خدمه كني بور موا لاني كنخدم يدها باسكو لي لايف ني الى بيرمي تفاصيل البوفوار مرني زعما دي نيغوس وصفقنا راه بلي انو زارون دي سيرفيس ايزو لوري لا اريتي سي سور الى بيرمي ماشي وجان وزالجيريا وزالجيريا كوك دو ديكوفرير نكونين ديكوفريت بلي زيغ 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 دي تلبسان قال لي حمل لا ليبرتي نتني ديكوفريت زيغ لا كابيليا كين وخري هنا راه نعرف ديكوفريت بلي زيغ دي لا كابيليا كين لي ناسيوناليست ماشي كره دي قال بوفوار و سي ديكوفير و قال اترافير لي لايف ني و سي و سي بيرمي دو ديكوفرير راشي تخمم وايو خمم نويض عاون كيني فور بوت ولا بلي لي لايف ني عاون نغطس عاونن الديكرونشمو دو لا ريفولوسيون عاونن الديكرونشمو دونك لي ليمون زياده تورا سيكول سي سعى لمويا دو كومونيكاسيون كي ني با كونترولي بار ليتا مالغري ثلاث كونترول سكوبين مي سي لو ميور سكوبين بقاله Je suis un peu plus de temps. أقرانش طحوك أنا تسقسم إلي عافيك لحيرك لو كان يقيم دقوخان صافي زمرنا زمر زمرنا ستكزم ندام سلا فورس أغوان شوي ظران دي بويران الجماعية قيان يضليا أشوك ظران دلا كاتاستروف مادام مازال الشاب يلحو سلا فورس يحبس لحيركيس صافو أوزمنا في كوبين غاسة كوبين هذا قيان دي طرق دي قيان هذا كوبين دي أرجي صنطر تفرنا تفرن دي الحرار تفرن دي تمر دي ممكن النظام غاس دي كارتية ما رمزنا كوبين كوبين الانترنت ما تشين الحراك بسبس أتكوبين الانترنت الانترنت ما تشين الحراك الانترنت تكوبين هذا خبر الفيديو هذا كان ما درنا الحد الكنين ما درنا الانترنت تشوف عليه الفيديو ليسونسيال صوت يتصور سي سكو في دايور بيد دابا كاين بويره كاين اللي غادي لا باش بويره اقريس تي بويره وندا الضرب لا كاتاستروف لا دايور انا فون يكشم ديال الكوما انا فون مش طايح حزن صلابه اخذ دي ار جي اخذ دي ار جي اقشيش نمش طايح حزن صلابه صلابه بالون كاوتشو ايه حزن صلابه بالون كاوتشو مش من سيخان على كذبش من سيخامن كش باو كش من راه سيخامن مي لاقيل يا راس بيراتي صافي سنت مورتيه بيان شغل بغانا دجن الحراك هذا شو خدمتو على البوفوار الى ريسي ريجيوناليزي الحراك مثلا لا كابيلي كان ودي لي ولايه لا كابيلي مثلا لي ريجيون ك بيربيروفون باقي لي بويره بدات دايره تشبر لا فيت بويره ديال الجبا لي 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 كارتيين القبايل تصوروا سخا تصوروا غير
مي ليسونسيال كو تسكي غادي تبهدايين ماشي كاينين تهضر لا بيرسون ليسونسيال بنادم وريت تسكي ديال الخسارات متزكا وما تيتقرا حرا وليس ني فينيا دوبي اكس طون خدمنا كا ساني الميثود باش نبدل ليماج نسنا لونيو منظمه العفو الدوليه حقوق الانسان خاطر ثاني اليزابيث سمونتيز فيردا باش نسقم ليماج نسن نكلي ليماج الناس خسر خسر الشبيبان اللي بان ما تما حد من دي ليماج لي سفوغونيا بلي بريزيدون زوار بان دي شوت لاني ربما كي تروحوا دار البوطي فان حكومه ما تولد الحكومه ماشي شرعيه تولد رئيس ولا شي خدم البريزيدون سمي اسمي سني البوطه شو خدم من الغاشي جيب لي بي ويدير كل لي بروف بلي صاشو كسقم من ديجمو تاكي وصاد اش غيسقم ومازال مازال غلين لي جون مازال غلين العباد مازال نلحو مازال لي ديباي كاديرين مازال كلش خاطر وي ديك تكون تيمور تو بنص القنني سماتو وين عرفو تاك سكور نارا هكاكي درا ونسن درا ونسن درا ونسن تسدن غار تفرانين يا تن يلولدي ونوكا بارده ما ينوت دي 97 سوف سوف غناخد لو ار ان دي مي ولا نبلي كوس تشارا تن سوف ندوايضنين اسكو ساي وكنا دار تصدقنين بلي كلشي ذا جديد انا عندي غير سير من الدنيت ولاد نتا تكش مادات في كرايس عفت فراني ناقي غير من الدنيت الزول في اللام اسلام اس الزول في اللام اسفونيا الزول في اللام ويرو كيلو ويرو كيلو سميكا لا اسلام اس الزول ويرو شوي دار ميت غوري عساكي يا سيري مي قال واحد اسكا يا ونصرفي point de vue peut-être il va être différent de tout le monde avec tous les avec tout mon respect pour les avis des autres parce que respect les avis différents il y a pas de souci ben oui grâce à Kenya Charlie Smith 28 ans mais un père au Galva j'ai vécu 28 ans de Smith j'ai voté deux fois dans ma vie c'est une information. Et depuis que j'ai mis mes pieds sur le sol français, j'ai jamais participé à des élections algériennes. Parce que j'ai été une fois, je me suis pas retrouvée sur la liste, malgré que j'ai une carte consulaire, j'ai un passeport algérien, j'ai tout. Heureusement, voilà. Et depuis ce temps-là, je ne cherche pas à comprendre. Après, il y a des avis qui disent, voilà, de toute façon, ça c'est sûr, ça c'est une idée qu'on depuis des siècles. Donc, leur feuille de route, elle est là, mais le problème, c'est que, voilà, quand tu votes pas, par exemple, avec les Français, l'abstention, elle a vraiment sa valeur. Ça veut pas dire... voilà, il y a quand même des votes blancs. Blanc, donc, t'as le droit. Parce que le vote, c'est un droit et un devoir. Donc, mais là, vous votez, voilà. C'est qu'à des rassalats mousses. Mais vous votez, c'est à qui n'est-ce qu'à des rassalats mousses. Mais le problème, c'est que moi, t'as donné ta voix, tu peux voter blanc. Mais voilà, elle a quand même un rôle à jouer. Le blanc né, il compte. Nous connaissons les morts à Ternon et oui, dès que nous sommes. Exactement. Nous sommes les points de. Voilà, des îles. La Ivalitsi, vous connaissez la Frenina Gay, et Dieu seul, c'est d'autres wilayas. Donc, comme Kanaftron,
le coin de l'œuvre, et ça aurait été mieux que le coin d'Arveillon qui se présente en Kabylie. Justement. Voilà. Mais malheureusement, là, on donne la chance à un étranger à dire ce qui est le projet. C'est ça. Un dîner à l'Arveillon, quand on a boycotté l'Arveillon, سمحي ما قلنا بويكوتين القبائل ماذا قلنا وروحنا راه القبائل غير سفرانين انوار يعدين اد عدين ايتومار اد عدين واذا كرد داوين سي الجلفه لا كود الغواط ولو ثني راه غد السلسل ولا عد فوتي فوتي فالي فوتي فوتي بلون تي با اوبليجي دوني تا فوا كيلكان تي بو فوتي بلون مالكيني شحال كنا غنسيري جاريف ان ستاد Voilà, j'arrive à un stade où j'hésite de choisir entre deux personnes, et ben je vote blanc. Mm-hmm. Voilà. Mais quand il n'y a pas d'autre alternative, je vote quand, pour une personne Donc, avec qui je ne partage pas les idées. Donc, voilà. Je mets carotte, rochette, frénine, maintenant, fernette, s'il aime voter blanc, rater le can, autre homera, c'est du même can, et oui, y a. معناه الا قد تزرد بليك فوتي بلون اون الجيري يبغى ديني وي سي فوان وي فوان دي دانسن ايه يا لا نورمالمون ان فوت بلون اللي با كونتي وليش نورمالمون دي دزاير ماشي دي فرونتاين لا هادي لا الجيري علاش ولاش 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 نورمالمون دي تمور ولاش يعني مدام انا ولا سونيا دي تمورتنا تسالي القبايل لي ديبوتي مي بوغنا ردي والله ما كنا نسحب القبايل اللي كتولي انا كمي دو دي الدارة زين في الاسم صافي مشاش تاع فوينو غاز بيكما غاز القبايلية غاز بيكما علاش تفكي على فوينو ضرب ليها غاز كيما ديالي ما دياتر وتسيك غير بيرسون اللي تستاهل يون Oui, mais après, ça, vous allez gagner quoi? Parce qu'il y aura la voix, il y a juste votre varan, avec des wines varan, avec des wines لا كابيليا ولي القبايل ولي صور تخدم راه ولي نوار منو خدمه زعما حال والله غير زعما حال وين هنا باش تبد تسكن لا تبد لي ما جيتش خاطر قلت لها شي وراه ضرب لنا رابن والله العظيم اللي كانوا زرا تا قلنا كاين شويه القبايل رابن مو حمينا راه دخلنا نسير لو كونزار جات نخدم ضرب لنا قبايليه ما هي اللي لا بي ان وي جاي زوير دنو كنا غير كضت ما تنسي كي دي شولين ام خرصو ما قبايله عربي درا في السبات ليلي كرهنا هو رابن مي لا كاتاستروف ما هي اللي وقبايله ديالنا غير كض خاطرني لا ديسيزيون تاعنا راه لا ديسيزيون تاع التيري وساون لا كابيلي بغانا حرصن لو ماكسيموم عاد ننطق باقي حرصن لقنا صافي هما خرصو ايفان لا بارول نون فوطي بويكوت بويكوت غاسي وين دايلا نسن نكونو صاشو دي صاح دا قبايل على عربي يقول لي ديزي وزو فكايت بويرا كيف كيف تنمر ربح الزول في الليل لا سلامة يعني كيف تيلير نزول اسلام نزول اسلام عليك اسلام عليك اتاني هي سوا دار غورك داش هذا غدينا دكتيني مكي تخميم نادا جو تخميم ضفت فرانينا كي غيدي تدون الا قام دنا دي روح هذه فوطين غادي يقيم كخام هذه بويكوتي استنوا ايفينمون ولا الفوطات استنوا ايفينمون صافي بيان يمكن تويا ظلي كونديتاتي بكتاتي مين بدا يجيب بيتي وزت توت تويا نعم باش توالي دينا جوستومون لي كونديتا يقلان تسنطن وقبل تميلي طنزيكني لويد يلان لك خوفير وقبل ومن بعد جبدن ديما ننسن وغالن ديل الليل طبيعي لا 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 كنت دايج من بارتي نروي نقينا يا يا نو ما دنيا كوبان دي بومبو ها صافي كده لا ليش تبي خدمات من جلات الوهاب دي رندي دي بيس اي رندي دي لا رندي في في ساعه سنا ايه دي وطن دي بومبو ده ايوه اي رندي Jean, malgré que le vote a été un non-événement,
أنا يعني حاجة غادي يضم عليه هو أنا تقعد تمور أفيك اللي راك يباراي مرا تقعد تمور أفيك اللي راك يباراي حتى الله كريم ألجيريا قلان زمرنا دا بورتين كبشوز وفون الزاير ويجدنا سور تيرا جمعنا كما ننسلنا نمتنا ومجل نمتنا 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 على الهوت في عميض لي وتحجان في فرنسا نيك حصن الزاير تساو البرلمون تجيسي أوفيسيا في خطر زي وكنا البارتيسيبي لارمي ألجيريا لكونفلي انترناسيونال عندي فوالا ديزيما دروغ اون بليس دو سا خاصهم تايوف سيدي واكنا ديال البارلمون اجتن في ثاني الشعب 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 والله اين دي تدو ابري لو 12 صار بايلي لا روتورا اختار مثلاً يلاك رب بين يعدل فلان عين يعدل ويعدي وراء عين جيدون أبي دير دون ما سليخ لكابلية سكون فيهم بالبيو صوتو يلي من اللي حركين من اللي طرق من اللي طرق اللي طرق تفدون دو تسحينا رو تمشينا رو ويذر ذاتي البلال بوطا هذا برا الوقت وينني يا؟ بيجي دينام غرابي. هذا روحان ليكازير. الروحان هذا ليكازير. مي sur l'instruction une la cabine noire du système. Hatta la cabine noire du système. You know is running a study and with Linda. Oui, j'ai dit qu'on monte, oui, j'ai dit qu'il y a un discrime de quota. La majorité n'a pas été oui. Nous, j'ai dit qu'il y a un discrime, la minorité n'a pas été oui. La minorité n'a pas été oui, j'ai dit qu'il y a un discrime. La Kabylie, la Kabylie, ça serait en Belgique, surtout la justice, ça serait en Belgique, il n'y aura pas de vote. 10, le 11, le 12, Moi, je oui, là, la décision, derrière, moi, c'est. Donc, dit Karnakian, alors, un voteur blanc, alors, un voteur blanc, ce qu'il a semé, à fou des guerres, c'est une minute, mais ça lui permet, mais ça n'a pas été manipulé, blanc, ni ne, à qui s'y a, le dépôt est moins à travers le retard. Voilà. أم الدوبل بلاندي اللي بنت كذي الحساب ودن الدارة مام المام ويش نعم اكزاكت البوفوار يتنادى في الطود هي كان يبدأ كل البوفوار نايت يتنادى في الطود البارتيسيباسيون ولا يتنادى يالا فشارات بوطي هذا بصح سكيل الديرون سكيل ديرونج سي لو طو دو بارتيسيپاسيون بعد مار بار اكزومبل سور 22 مليون سكرين مي لا فوتين 15 مليون صافي دير لي زالجيريا 15 مليون دي زالجيريا قبلن البوط وبعد دخل الكابيني نوار كان دينا وذكر لنا الشغل سير خدمت توجور لي كوطان سوري بارتي قبل البوط essentiel si le taux de participation qui les dérange. Voilà. D'ailleurs, après chaque élection, le taux de participation n'est pas le plus cher. On va dire qu'il y a un corsi, qu'il y a un mille, qu'il y a un chamsine. Ça ne les dérange pas. Il y a un taux de participation. Parce que le taux de participation, je pense pas qu'il dépasse 19 à 20%. Il y a un Algérie à venir. على ألجي مدى قلتية روح على ألجي ما تفضل دا بانو ما فيش ليس قوي دا غوري ألجي نوالا كنت لي زافيش جستمان تيد تلموين ولا دلي سال عندها يخدمن تيزغوان دي يخدمن إيسوراك نالي كونفرانس ولاش ويني يتروحون فيد فيد ولاش كلش ديلم أجد أنا أجد أنا أجد
اسمحي لي معني في الدوني اللي شايفة كونسنتري تورا نسى ليكسبيريونس خاص بو سامكني فوطن في البريزيدون سادن لي زيماج في قديمين خمنا ست تورا الى كلش تبديل اللي حنا تمقول لي زيماج ديال السن غاس تموديفيين تولي كما راوني دي الستوديو كل مشات تزلنا الفوط تنتكلي خلوسي نوزر الله اعلم مخدمات تكونسنتري في لي زيماج نتك تيكس اسات سوقنا الخارج اثن شاب داري صوت اسمع الرئيس الخدمه نتوما بعد وصاوي باش جيستيفيين باش جيستيفيين لا بارتيسيپاسيون باش جيستيفيين لو طو دو بارتيسيپاسيون ما راديش ديك اش جيستيفيين اش جيستيفيين فرنسا الامريكان ايوا اللي حنا حكمنا فرنسا الامريكان بيان سور بيان سور صافي تبوس بارتيسيپي على خير معايا أفقين فوق من هكر قال وقال أقل غدا أدن زيستيكي يامك ما أفقين فوق أفغيك أنا أدفك أمو ما مدام ندي هذا رسي فرنسا سيني أبلي يا مدام يا إيرور Le vote, c'est pas un devoir, c'est un droit, c'est pas un devoir. Un droit et un devoir. Non, c'est pas un devoir. Un devoir. Un devoir. Un devoir. Un devoir. Non, c'est même pas un droit. C'est même pas un devoir. Alors, je suis surpris, c'est pas un devoir. Personnel. C'est une liberté personnelle. Voilà. Pourquoi on dit ça un devoir? Un devoir, ça veut dire que tu participes dans la société. Peu importe ton avis que tu donnes, peu importe pour qui tu votes, peu importe ton idéologie, c'est tout. Ça veut dire que tu participes dans... Pardon, madame, le droit et le devoir. Le droit et le devoir, si on l'explique du côté juridique, lorsqu'on a un droit, ça veut dire personne ne peut m'empêcher de le faire. Ouais. Et un devoir, c'est un devoir, tu n'as pas le droit de t'abstenir. الواجب اللي كتخدم الحاجه يتمارك في لا كونستيتيسيون مور تخدم ضرر تسعق من فلاس الدفوار فرض تخدم مي ان دروا صافتير ما بغي غير فوتير ما بغي سمحي ما بغي غير فوتير بيرسون نو بو مونبيشي سالو دروا هذا الدروا يتي ماركا ديال لا كونستيتيسيون لو كان ديرو حي ونا مينو تصوتي ضاره الا القانون كيف تبروتيجي تي لو دروا اترم هذا مي لو ديفوار ما الا هو التخدم ضاره تي سارا بيني صافي دير ما الا هو ربوتي غاره اي فو ماتاكي اون جوستيس كو سي فاز الدروا تنمير عيد سبحان عيد سبحان خاطر الوقت يتزال الا قاسك غا صواضي يوسف ثاني تراجود غاد انت دا سي ولا نكارو عزولا يوسف أزول لون أزول سونيا أزول كويلي ديسمارسيسن نعم سوف الله يسلمكم الله يسلمك الله يسلمك عاد سقسي كانيون هاد مدة كانيون سقسي وقال اكيد تسولي على السين دو بيرسون يشبه بيز زوران شوية لي لا بوليتيك مي كاين اخرى الا حسني جا الا مسعود بحارت مي قال لي لا قال لنا حميد اكسيل من بعد يروح يسعى شغل ها ثاني هي ونا زواطاس ونا زواطاس انوا حميد Je suis exposé à l'Algérie.
Oui. Qu'est-ce que vous en pensez du CRN? Le CRN, c'est le Conseil révolutionnaire national. Exactement. Le CRN, c'est le Conseil révolutionnaire national. Voilà, c'est ça. Est-ce que c'est pas un autre alternatif pour une transition de, enfin, du pouvoir, enfin, du soi-disant, du pseudo-pouvoir actuel? Voilà. Est-ce que c'est une politique? De tout ce qu'ils disent du CRN, par exemple, les Rahmani, est-ce qu'il connaît de tout ce qu'il dit, par exemple. سالينا في السيارين نو ديبار نسويدي تقول يعني لو سيارين كي فافيس بروميرمون إلي ميكونو إذا جيتي سوغ السين بوليتيك نتوين لي زانترفونسيون يينس سوغ الانترنت دار داك الياس الرحماني سي صا الياس الرحماني دون اش هاك دين الياس الرحماني مي زعما تديني باللي إلي ميكونو اتوصلت من 60 هنا الياس الرحماني سمحتي الياس الرحماني لارمي لا تي في لي كان جو دي ار اس دي اكس دي ار اس سي مون سو دي ار اس نو دا سي لا سين دا جيري دي سي لا سين بوليس داكور انا سي دي اس الرحماني دي ار اس الياس الرحماني وين يبغى ناس يسي نروح تر يوتيوب لا شين راديو ني ميديا يلا دين في ذا جين في كياس ياكل كيسيون يا جين بو عدي ثروين النظام الي الياس رحمن بو جست باردو جست هذيك راهي في السيارة ناكي اه دينا ماشي كي تسقسار Je vais vous dire. Alors que, خلف ما كتهضر هكا ما فاش دوك لي سيستيم كوز ما فاش تسد داخل وكوز ما فيه سي برا سي با لا ميم شوز لان دي قار اين دي قار نتا كوز وين نتا يشي اخويا كنت في التوالي سي جيها سي جيها سين دي قار دابا يا عاشيتي Je ne suis pas contre Ergazek, au contraire, il a fait des révélations, d'ailleurs, il a choqué pas mal, il est personnellement choqué. Quand il a dit qu'il y a un Hawaïd ou ce qu'il n'est pas lui. Eh, le code machine de Zaran, est-ce que c'est vrai, il a dit qu'il y a une petite révélation ici? Est-ce qu'on t'a dit vrai? Quand on avance des trucs, il faut avoir des preuves. Il faut avoir des preuves. Mais il est trop technique.
Mais Aïni dit Karol Koulé, tout ce qu'il dit par rapport à qu'est-ce que ses intentions. Enfin, machine figurante, il y aura le président de la République. Hein, ça, en vrai, il va y avoir une transition. Une transition installée des cadres algériens, peu importe, ainsi du Sada, Arabe, d'Akveili, pourvu, il veut avec Mthamourth, sérieusement, pour faire une transition. Neta, c'est un ex-agent du DRS, ils auront des choux, en gros, ils auront il cherche une légitimité justement du peuple. Est-ce que ce n'est pas le moment de justement de lui donner cette légitimité, Monsieur Elias Rahmani? Mais est-ce que je peux vous répondre à monsieur? Vous avez posé la question. Pendant des années. Elle était au service de ce même pouvoir qui prétendait Nafis Miskombat Abtouara pendant des années. Elle était le serviteur, un exécutant, Barak, il a donné même des ordres. Ce qui vient me donner la leçon. Mais il parle à Rahmani, justement. Mais je qui s'il fait le parce que c'est un ancien du système. Mais qui vous indique, Juste une minute pour vous dire mon avis sur Elias Rahmani. Pour commencer, je suis contre Inadi Qar, je suis contre sa personne. Il y a qu'au gars Inadi Khadim, des lives, des Netsan, des Aboud, des Zetok, des Widening, il y a qu'au sans les citer, je suis contre leur façon de faire. Mais qui ne je crois que la légitimité, elle se donne pas. C'est une règle qui est très grave. La légitimité. Il paraît qu'on ne peut pas trouver une solution avec les gens, qui étaient à un certain moment la source, c'est ce qu'on dit du pouvoir, et notre calife, le pouvoir, c'est kiff. Donc, ce que je veux dire, ça veut dire, la légitimité qu'il demande à Thiaoui, elle ne se donne pas, elle s'acquit, elle est acquise. Pour acquérir une légitimité, il faut être sur le terrain. Il y a beaucoup de gens qui cherchent la légitimité chez le peuple, y compris ce pouvoir. Mais il n'a pas eu cette légitimité. Comment donner une légitimité à un ex-agent du service qui ne réside même pas en Algérie? Il y a diaspora. L'étranger soutenait la révolution, oui. Mais c'est deux cas différents. Ça veut dire les Algériens, les FLN, le Français, c'est un autre sujet. Mais revenons à notre point. أودينا يوصل حد جاء لقد ظلم بلي رابيت ما بشوف ترى روا لقد ترى بلي رانا لقد ظلم بلي رابيت ما كان دانوا كز دانوا كتكيد بس نعم بعد دانوا ثكي كان لقد ظلم بلي actuellement menons un combat contre la France. Par contre, le pouvoir. Justement, c'est le moment de redoubler d'efforts. Parce que la vraie bataille doit se faire en plein cœur de Paris. Ok, la révolution, c'est grâce à la Fédération de France que l'Algérie a eu son indépendance. Parce que 58, c'est ouais, c'est la oui qui mène le guerre à OK, ergaz noua dir habs wayer wala France ou une grande bataille. Donc la vraie bataille doit se faire en plein cœur de Paris. Wakir il a terre de Qarrain parce que la bataille on est en train de mener une bataille ici contre pour ça on derra ou cela ou que ici la vraie bataille doit se faire de Khamensen. OK, parce que derra les Français qui défendent les intérêts de la France. Alors il faut redoubler
ردوبلي ديسون. نعم. دونك بور فيني بساكنين وبابا فيني بار سيت بروبوزيسيون سينوا فهمنا مدن باللي لا ريفولسيون هذا قاتل دي باري. سيت ان سوتيا كون دوا افوار سيت ان سوتيا كون دوا افوار بار لا ديسبورا. سمحي لي سي با فيني سي با فيني فرنسا لي سي با فيني فرنسا. Et juste pour ne pas induire les gens en erreur. Pour ne pas induire les gens en erreur, la diaspora a fait de ma côté, mais c'est très bien, mais très bien, mais le elle se joue en Algérie, sur le terrain. Parce que nous, quand nous avons démarré la révolution, nous avons démarré la révolution en Algérie, nous avons démarré la séparée, Doubler des forces, j'ai pas doublé la diaspora, n'a pas fait son travail. Il faut redoubler des forces. Parce que quand on ne pas les gens en erreur. Pour ne pas induire les gens en erreur, c'est tout. Parce que nous, il faut faire un refou. La diaspora, la révolution, il a été en Algérie. En pleine assemblée nationale de France, il appelle les Algériens à aller voter le 12. Je viens d'arbitrer que c'est pas une ingérence, c'est plus qu'une ingérence. Je mesure bien mes paroles. Il dit qu'il faut redoubler d'efforts. Parce que actuellement, ainsi dit la légitimité. Quand tu finis chaque jour, le président algérien a reçu un appel de Macron, les ministres, le soutien civique. C'est la France. Mais donc, c'est une relation diplomatique. Ils vont céder. Diplomatique et qui a dit que les gens ont été en train de se faire. شويه كان الانترنت سرما اتليم دوكا تصيدون هذا الطفرن و تملي لي تيدون ازكى من در ارتفات.